Un jour, un gros pitbull était couvert de coupures. Il avait des entailles sur tout le corps. Un inconnu a demandé au propriétaire qu'est-ce qui s'était passé, bordel. Il a dit qu'il ne le savait pas. Il était juste rentré à la maison et il était couvert de coupures. Il n'avait vraiment aucune idée de ce qui lui était arrivé. Alors, ils ont recousu le chien et il y avait des centaines de points de suture sur tout le corps du chien. Mais le propriétaire va quand même se promener devant sa maison. Il a commencé à suivre le sang de son chien et il est monté dans la colline près de sa maison. Et devinez quoi? Il a trouvé 9 coyotes totalement déchiquetés.